Rajnagar में हुआ राशन न ठीक से मिलने की वजह से लोगों को परेशानी। डीलर का नाम है बोलभद्र देवर्मा। लोगों को पूछने पर बताया कि ये डीलर कभी आते हैं, कभी नहीं आते हैं, कभी लोगों को राशन मिलता है, कभी ठीक से नहीं मिलता। कहा गया है चावल खत्म होने की वजह से डीलर लेने गया है, जल्दी आने का वादा करके, पर यहाँ ये देखने को मिल रहा है 4-5 दिन हो गए, लेकिन वो डीलर अब तक नहीं आया। यहाँ तक कि महीने में 10 बार आता है और 20 बार नहीं आता। जब से ये डीलर आया है, तब से लोगों को ठीक से राशन नहीं मिल रहा है। लोग आते हैं और उन्हें ऐसे ही वापस खाली हाथ लौट जाना पड़ता है। जो दूर दूर पे रहते हैं, अब तक बहुत बार हुए कि उन्हें बिना राशन मिले घर वापस जाना पड़ता है। ये डीलर लोगों को कभी केरोसिन देते हैं तो कभी नमक नहीं देता, कभी दाल नहीं देता, कभी शक्कर नहीं देता। जब चावल है तो दाल नहीं, जो मिलना चाहिए वो भी नहीं देता। लोगों ने कहा, हमारा हिसाब हमें मिलना चाहिए। बहुत से बुजुर्ग लाइन लगाए खड़े हुए हैं, जो चीजें उन्हें राशन पे मिलता है, उन्हें वो चीजें खरीद कर खाना पड़ रहा है। Khongnwi bai malango hinwi phaimani. A khongnwi bai malangya wngwi dogano paiwi borok tabuk puisa kwrwi wngwi kha. Haini bagwino mo dealer no hino bo. Chwng hinlaio. Bo boptijat borok. Baluk kha bo. Bini bwsa cherai phuru se borok dealer. Kai paikha. Bini o tongmung no tabuk khibiya. Sal bwswk romwi mo hai khe tonjakha? Bo omora so bo hai maso 10 din khuluk tei 20 din khuluk ya. 4 mas phonto mairum maya, 4-5 bar ma salai sugo. Hai phano mairum kwrwi rok wng thango. Hwnkhe mwtwi no phaidi hwnkhe adino khai bodo dogarok phiyokjak ya. Atrok mang, atrok mang, 4-5 bar phai phano se malang ya wng thango. Pura 4 mas pura ang mairum malang ya. Nono tei bwskang mas ni phaidi khai phul rohonai hinwi ekdin salsa ang bosta kotorma twi phaikha. Hai phano adino ang mairum malang ya. 1 mas ni se mairum malango adino. Bo je phai phaimani, mono mane thik moto khe mas maya ration mairum. Tabuk bo je hoi hore ni khe phaio thango, laisugo phaio, aro khe mano ma thanaio, ketin tong khe som kwrwi, dal kwrwi, chini kwrwi, mano tomro khe abo maya, abo mungsa mano mungsa maya ati wng. Laisu sukha. Sal bwswk laisu nakha no oro ration bodo mane? 5 din. 5 din waisa mung ko boi malai pheda? Malai phige. Bo no mung se.